stuttligt? Ja. Tú skoytir ofta? Ja. Ert tú nakrantíð dottið? Ja.